1, 2, giling. Giling. Ayan. 4 na beses nyo gagawin. Kabila, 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 kabila. And then, sa kaligitnaan na po yung dalawang kamay nyo is nasa likod. Tapos sa harap, pak. Tapos kakaldag kayo. Kakaldag, paano yung kalag, ma'am? Pak, pak. Kaya dito po, pak, pak, pak. Ayan. Okay, ngayon sabayan natin with music. Go, Kuya Carl. Okay, with love. Love. Giling. Giling, kabila. Giling. Giling, kabila. Up. Giling. Giling, kabila. Giling. Giling. Ay, jumbo handle, everyone. Pak, pak, pak. Pak, pak, pak. Palakpakan naman po natin.